Karbi aron abang karkli kaphojo atum isi chingrum amei, lasi laso chingrumji abang ke Karbi kaphojo kachingrum lake mo ningkan kimi January achiklo si doji, first week achiklo. Pu laso ahut ke lakh ni bak abangphu bangphi la aron abang keklem, kekroi atum an laso chetongji. Lapen ke Assam a Chief Minister aphan le chohang nang pusi pini aron abang kekroi atum an Karbi Hemphu Mukrang adorbar pen chenglok, Karbi KKCA, Karbi Kurusar Amei, lapen ke Karbi Honghari Amei pen chenglok aron abang keklem ho Karbi atum pu phusar phisar pen kekroi adhorom, halaso adhorom laso kapachethangji aphan pirthe along kapachethangji aphansi pini abang ke Kurumsai Amei chingvailo. Lasi isipet lo ilitum je January achiklo abang ke lakh ni bak armu chetongpo. Halaso si ilitum dak Kurumsai Amei dopo. Kosonsi ilitum aron abang kekroi atum anta kosonsi ilitum kevangji asai angdeng an ke kosonsi ning isipet pen ilitum keklem thekji ma, lahai asai angdeng an pachunji ma, laso alam si chingvailo. Lapen ke second a meeting abang ke lake Golden Jubilee celebration a meeting. Non kevangji ladak Cheltalin aningkan katalonji Karbi Riso Nimso Rong Aje, laso asai angdeng kosonsi kapachunji ma. Dak ke ilitum aluhi sarpo kehang abang ke ladak ke President of India aphansi hokponlo. Lapen anpar tame Central Minister Art and Culture pen chenglok North East kedo-an a Chief Minister aphan aluhi sarpo hisapsi asai angdeng an tame hang nang pusi choparailo. Lapen anpar tame foreign embassy atum ta vangpo pu dak nelitum aphan birta nangpachinilo. Lasi lahai alam aputhak ta nelitum pini chingvaiponlo. Lapen hadak keklem kedamji asai angdeng an kapachunji aphansi pini amei abang ke chingvaipon-iklo. Pini dolang. Oh, dolang sir. Pini la aron barim atum abang hai koson ke semani kachingrum an isi ke doi laso asong amen amhang pathekon. Lake mane abarim kekroi atum an aphan la amen abang ke laino. Abarim Karbi kaphojo kachingrum amei. Tangte sir, ithelam. Ela aron barim atum kedamtang apor an sitame, kedamtang ningkan an sitame rong karkli chupheyo abang, mane arnisi vet, mane laso kali lasi. Asai angdeng abang ke non nelitum tarik 12 arnisi, niphai 12 arnisi chingvaiponpo. Lasi isivet kedoji aphansi nelitum laso amei atum pensi patir piponsi chingvai chingsai do.